Seate Huber Motion Lab on mõeldud personaalseks lihastreeninguks, taastusraviks ja rasvapõletuseks. Seadmel on liikuv platvorm ja üles-alla liikuvad sensoritega varustatud käepidemed. Üle 400 eelseadistatud harjutuse võimaldavad treenida korraga kogu keha, parandades samaaegselt koordinatsiooni. Puutetundliku ekraani ja kehaasendid näitavate piltide abil on lihtne ja mänguline harjutada. Iga harjutuse eel on individuaalne hetkevõimete hindamine, mis võimaldab valida kõigile jõukohased harjutused. Eriti hästi treenitakse süvalihaseid, mida tavaoludes on üsna keeruline teha. Lisaks lihaseid treenivatele harjutustele võimaldab seade sooritada ka venitus- ja lõdvestusharjutusi. Osa harjutusi on võimalik läbi viia istuvas asendis, või kasutada spetsiaalseid jalapatju. Seadmel on ka tselluliidiprogramm, mis aitab keha vormida ja rasva põletada. Rasvapõletusprogrammi puhul kasutatakse pulsivööd, et koormusega püsida efektiivsemas rasvapõletusfaasis. Kõik sooritused on võimalik salvestada mälupulgale ja spetsiaalse arvutiprogrammi abil jälgida teie arengut. Soovituslik harjutamise sagedus on 2-3 korda nädalas, kestusega 30-40 minutit.